Pyur zalar nae yawbanq jeq maqngeur-eu taf nar, yawqjeq navluf yamr nga de. Iqnan khawfni arbeuv taef-ir-eu mirnae, arbeuv lavsav naeq ma de lawr. Iqnan aqduimaf yaqguv-aer ngae nae ghaqkhav-eu teu nar, 20, 30 khof aryamq jav taef-a gar mr-eu gharduq, zaq-aer ngae sanqbof dzaw mawq-ir nar khawfni gar maqmr nya. Aqduimaf zaq-aer ngae nae-aq, aqma aqda aqduimaf-anr bae cu huiq naeqlaf-eu mae. Aerkhawfni nyiq sawr paeq mawq-ir ngae jawr-aq, aqduimaf-eu zaq aqduimaf-anr bae cu naeqlaf-eu hawr maqcu naeqlaf-eu maqaer nya. Cu naeqlaf nar khawfni yawmuiq nga. Aerkhawfni maqcu naeqlaf ngae jawr-aq yawshaq mirnae, teumirnae iqnan aqduimaf ghaq anr ngae tiqjawr, nawr gar mr-eu maqaer, pyur pov maqaer, nyiq sawr paeq gharduq khawfni yashar noeq-awr nae yajeq hmq taq-eu mae de. Teumirnae ngar lawnmr-aq, aqgeujeq mrnya nar khawfni, aqhoerjeq-eu jeq laer maqsawr ni maqnoeq ni, aqgeujeq khawfni yawqha mrmawf-eu mirnae, hawr nae tiq pyur-eu cawv nav tse-eu khawfni yawmuiq nga laer noeq noeq-aer heulof-aer mr ma de lawr. Lawqkeuq lavsav maqaer, arbeuv awqmuir paef-aer maqaer khawfni janrnya ma lor-eq. Heu nar khawf maqdzaw-a. Aerkhawfni yawqha yawqha tov haw hawr-eu tov-aer, kanrmuiq zeur zeur-eu tov-aer janr taef ma yaqnyir deuq lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf khawfni aqgeujeq taqnaq nya laer, aqduimaf aqgeujeq janrnya nya laer haw hawr-eu, aqduimaf khawfni pyur tiqpaw taef-aer maqngeur, ngeuqleur taef-aer maqngeur, aqgeu pawnae lar nya nga laer uicuiv uicuiv-aer tse nya nar khawfni, aqduimaf dzaq-eu hawqnyoer zeur dzaq-eu dovlar mae yaqnyir deuq lawr. Teu baqda mirnae yawqghaq navluf laejae-awq laer aernaeq mawf mya de lawr. Heu nar khawfni arbeuv yawshuif parnaeq ma lawr. Heu nar ngawq anr nga lawr-eq. Yawqha dzaw taq nar khawfni teunav nar maqshaq lawr. Ardanq bae ngae nar khawfni aqgeujeq khawfni yawshaq mae. Nar aqcawq-anr bae janrnaeq nar khawfni yawmuiq muiq laer yajanr naeq nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq muiq maqjanr naeq nar khawfni lawqkeuq dziq-awr nae can ngae, lavtanq lavnar lar nar khawfni maqmuiq-eu baqda mirnae, heugar khawfni arbeuv jir-eu mirnae, arbeuv liq-ir-eu mirnae, zaq khawfni sanqbof aqpanq lar laer zaq tawqtawq yacan mirnae, arbeuv yawshuif dawqpar naeq ma de lawr. Teumirnae aqduimaf tiqpov nav lawqkeuq cawv-aer khawfni, lawqkeuq bef jir lar maqaer, arbeuv liq-ir maqaer khawfni, tiqghaq lawr nav maqhaw nya maqsiq nya khawf jawr mae. Teumirnae maqmyanr kaq-ar, aqnarma keuv-anr taq-ir, safdawv-ir, sor ghawqmuir tanr-ir, sor jir nga laf laer haw-ir, arbeuv jir nar khawf arbeuv par, bef jir nar khawfni bef laer-eu parnaeq parnaeq-eu, yawqha zaq-anr bae heulof-aer dziqdzir bican nar khawfni, yawmuiq jeq pyeuf mae de lawr. Nymr maqngeur-eu taf nar, pyur uicuiv-awr nav jir nga laer noeq-eu mirnae maqlavsav ni dziq-awr nae, lavtanq lavnar nar khawfni, heumyav maqtser par yabif-a siq aqyuif aqnyir deuq-or lawr. Teumirnae lawqkeuq zmq maqaer, lo zmq maqaer, aryamq keuvlar nar khawfni haw hawr-aer aqgeujeq jir nga laer parnaeq parnaeq bidziq nar khawfni, nuima yawlmr lmr laer ghae mae lawr. Aqgeu deuq ir aqgeu deuq lar khawfni nuima sarlaeni ir-eu lar-eu can khawfni, yawawq mae yawsar mae aqyuif aqnyir deuq-or de lawr. Teumirnae yawqha lawqkeuq khawf aqjox-aer nga laer haw hawr-aer bidziq mawf mya de. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf heulof-aer aqhaw naeqlaf-aer ma yawqjawr yawqngar. Yawqjeq yawqpar lavsav nar khawfni, aqyuif aqnyir deuq-anr bae janrnaeq janrnaeq-aer heulof-aer bihaw ma de lawr.